وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب. Ar hókum óiye de Boni Israilor uore. Ibá hókum azali, ajib hókum. Onoráttu añár hotá ín beci cúndor gorí fúna foribó, beci ól gorí fúna foribó. Házi zaile goi tuáñrar zimma añí no, tuáñra zar zimma azi. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب. Ar hókum óiye de Boni Israilor uore, لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. Dumottó tuáñralla zobinor uore hókum asé. Hondilla hókum? Fasad goríba, zulum goríba. لتفسدن في الأرض مرتين. Dumottó zobinor uore beci fasad goríba. ولتعلن علوا كبيرا. Zeén fasad goríba, héen zulum goríba. Zulum loiyaré, zulum loi maincór uore hókumot goríba. Bil zulum hókumot goríba de, bil adil no, bil insaf no. Tóile ehón añára así de ibá, hé dumottór ek mottó náki? Aijjó baki táki giyói né, dumottó ín fúrai giyói? Allah ibáde honó ki hoói no fare. Ó Boni Israil, tuáñralla zobinor uore dumottó hókumot asé. Ín ki fúrai giyói? Ín ki aijjó uggúa fúrai giyói, uggúa baki táki giyói? Náki dunúa fúrai giyói? Allahu alam hondilla hálot ín. Mufassir ókkole hodún hotá ól hoiyaré aiyér. Toban Allaye dumottó hoiyé de, ín hon hon dahái no der, hon mottó hon mottó dahái no der. Bos dumottó tuáñrar uore zobinor uore hókumot óibo. Dumottó tuáñra zobinor uore hókumot goríba. لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما. Foila mottót ki óibo? Dumottó hókumot goríba de. Foila mottót tuáñra ólaite, ólaite, fasad goitté, goitté, goitté duniyai dari uldai félaiba de októt. Fura duniyar manúic ól beggún tuáñrar zulumot. Fura duniyar manúic sói no farer tuáñrar zulum, óli no farer. Hén cómot. فإذا جاء وعد أولاهما. Foila nihayot, zulumor nihayot keéngorí óibo? بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد. Eén hodún bonda ól bair óibo de tuáñralla. Híno kafer, lakin hondilla doro doro. فجاسوا خلال الديار. Fara zolai di félai de héndilla. Tuáñrar honó Yohúdi gurfa gurfa luki roiyé de óile, dhebale dhebale luki roiyé de óile, tuáñrar honó Boni Israilor manúic honó góror mazé bútore roiyé de óile, héçe bútore dagoli, héçe de ítare mariyaré aibó. فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. Icára de de ulama ókkole, wallahu alam. Enno ibá Bokte Nassaror zobana. Bokte Nassare sarigúa baccá, onora fúno, sarigúa baccáye fura zobinor uore hókumot goijjé. Duwá musolman, duwá geir musolman. Geir musolman uggúa Nomrud ar uggúa Bokte Nassar. Musolman dunuwá uggúa Sulaiman alaihissalam ar uggúa Zulkarnain. E sarigúa baccá baade honó baccá fura zobinor uore hókumot gorí no fare. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamottú imkaniyat ekkil, lekin báiyolla fet fuijjé, báiyor duar yad uçí fissá firi di aiccé. Hon báiyor dua? Hoódde zeéñtte niki ek din aññí nuwas forir, cóitan uggúaye añáre aiyóre, cóitannattú himmot bari giyói de, cóitane goitté goitté. Zeén ehón Kurani fathi hoi nam diyé de, Kufrani fathi ól, ítarattú himmot bari zargói de, mon zokká tofsir gorédde Kuran. Za mone hoó ta cíyare de dhiyai giyói, cíya to bout gom tarár mottú ehón. E cóitain iín maincóre loi kélaite kélaite himmot bari giyói de, nobir yó mazé dáiyore keén gorér, kene zil dahár, kene nak dahár, kene kélar. Nobiye no deké fán gorí roilen, kinara cérar bakkór gorí dóri félaiyé gola sai. Sibam maijjarar, íte bout súribálla saiyé, eri no der. Hatta ítar galor leccúa nobir át mubarakor mazé bazedde thándar far, toóu eri no de ítare. Nomás baade nobi ratiya sunnot foredde, héramot aiyóre, mosjidot aiyóre. Ratiya nomás foredde, nofoliya nomás foredde, tahajjudor nomás foredde. Ó ummoti Muhammod, tuáñra hoçé ratiyar nomás ottú? Tóile nomás furai baade nobittú mone hoódde, ítare dhebalot, amudot baní do. Baní fura Modinar fuain beggúne deké fán. Baade har yad uiththé? Sulaiman alaihissalamor yad uiththé, báiyor yad uiththé. Sulaiman alaihissalame hoódde, "Ó Allah, añáre eén baccá do de, لا ينبغي لأحد من بعدي." Añí baade honókiye no fare fán endilla baccá goríyaré. Toi jinnator uore baccá goijjé de íba Sulaiman, añí hókumot goríle, hókumot deháile, tóile añár báiyolla yián ki óibo? Eén hoi eri di félaiyé. Tóile sairgúa baccá. Bokte Nassar íte yuqal, hoó za de, wallahu alam, Erakottú baáre, zeén niki Nomrud Erakottú baáre. Au Cámottú baáre, lekin íte ze farar mazé zaito, guñça fara larái baade zolai di félaito. Zedún asé beggún mori zagói fán. Zendilla niki muúntu aiyóre Cengis Háne goijjé. Cengis Hán ze woktót niki fitnat al-Mogul wa Tatar, hoto miliyún manúic ól mari félaiyé, hísab nái. Tóile hoó de muarrikhine icára de de Kuranor ayat loiyóre, wallahu alam. Yar baade ziín niki foóila hodún manúic, kitabi wala manúic dekíl, yáni Yahudi au Nasara, ítarar alem ól, ítarar abed ól, Islam ainné, ítarar kitabor elóm ól nokol goijjé, ítara hoó de íba ayyamu Bokte Nassar. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا. Eén hodún añár bonda ól. أولي بأس شديد. Doro, beci doro, zobordos doro. فجاسوا خلال الديار. Jaus mani góre góre goli faron, gurfa gurfa goli faron, tuaibálla buli ar zaga zaga zai foóñsi faron. وكان وعدا مفعولا. Allar wada hók, endilla hámaha ói zaibo. Zeén zulum goriba, híinor notija. Toi ibá bái ene zulum goijjé de ítara de mori giyói. Ehón Bokte Nassar aiyóre furai di félar de hare? Utarar nosolore. Hétolla ó bái, ene zulum no goijjó, ahyanan tuáñr sáza, tuáñr gunar bor tuáñr natittú futittú loi za foribó. Zendilla niki bála ham goríle fuainde natiyainde faida fa. Dhebal tuli diye de Hozrot Hozire. Hár? وكان أبوهما صالحا. Bála óile fuainde natiye futiye cútiye lutiye faida fa. Hóraf óile ítara duk fa. فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. Mufassir ókkole Bokte Nassaror ikká icára de, añí óiyo hoi no farim, no óiyo hoi no farim. Kiyólla? La sóiyi hádisor icára asé, wala Kuranor icára asé. وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم. Yar baade abar tuáñrar hókumot, tuáñrar yíñot aníyaré foóñsai diyum. وأمددناكم بأموال وبنين. Thiañ foicá óibo tuáñrattú, mal doulot óibo. وجعلناكم أكثر نفيرا. Beci fouj óibo tuáñrattú. Oinno dec ókkolor dá tuáñrar manúic boni táibo, tarár fit basaibálla, foran basaibálla. Kaannama zobana ibá aiccé fani. وجعلناكم أكثر نفيرا. En kuwótor októt, إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم. Bálai goríle tuáñralla bálai goríba de. Ayat Bani Israilolla yó, hár maincólla yó. Honó uggwá maincé bála hotá hoilé, yián halla hoódde, nizolla hoódde. Bála ham goillé, halla gorédde, nizolla gorédde. Zendilla goríbi, héndilla notija fabi. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. Zodi hórafi goríle yó, tuáñrar gunáre tuáñrar uore. فإذا جاء وعد الآخرة. Foóila mottor íbat zolai di félaiye tuáñra beggúnore ekkuare. Furai di félaiye, dóngco gorí félaiye, hálak gorí félaiye, kotol gorí félaiye. Toi dusára mottor íba ká? فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. Becá beci fasad goríle, becá beci zulum goríle, Mosjide Aksar uore edda, Baitul Makdisor uore edda, beci behurmoti óile. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم. En rod aibó de, muk fura diya za de héndilla. Tuáñrar hókor uore aiyóre tuáñrattú súri loi félaibó. Tuáñra ze mosjidor mazé behurmoti goijjó, e mosjid, e fara tuáñrattú loi félaibó. وليتبروا ما علوا تتبيرا. Tuáñrattú tuáñra dhebol, tuáñrar uore zulum ól gorí zaibó. Ibá yó baaz ulama ókkole hoóde giyói, ar baaz ulama ókkole hoóde aibó. Hoóde zedin niki Imam Mahdi aibó, zedin niki Isa alaihissalam aibó. Ar baaz ulama ókkole hoóde no, hín íbar hotá no, íba to bacárot nobir, e dunúa inor bútore no. Toban uggúa furai giyói, ar uggúa Allahu a'lam, íbar hálot hondilla. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم. Ki ói giyói, naki aibó? Añí hoi no fari. Lakin beci ulama ókkol akwal ókkol asé, nihayatan. Endilla hodún manúic ókkol Allaye musallat gorí dibo de, ziíne tuáñrattú tuáñra dhebol dhebol tuáñrare zulum gorí zaibó. Behurmoti tuáñra zendilla goijjó, yáttu tuáñra bec behurmoti goríbo. Tuáñra zeén niki maincóre dóngco gorí félaiyó, dhebol dhebol bec tuáñrare dóngco gorí zaibó. وليتبروا ما علوا تتبيرا. Tuáñrattú tuáñra beci zulum goríbo aró. عسى ربكم أن يرحمكم. Ó Bani Israil ól, ó manúic ól, ó musolman ól, firiyaré Allar ikká aiyó na, Allattú rahámot magó na. عسى ربكم أن يرحمكم. Allattú rahámot magilé, Allar bonda ólore rahámot goríle, Allaye yó tuáñrare rahámot goríbo. وإن عدتم عدنا. Tuáñra zodi abar zulumor ikká wafes aái giyó goi de óile, yián yad rakíyo de, añí yó wafes aiccúm, yáni tuáñralla yó héndilla manúic de feçáiyum. وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. Jahannam bicán sára halla kafer ólolla. Ó musolman ól, tuáñra ká hannasúlla hamaror goi, Allaye to jahannam banaiyé de kafer ólolla. Ó musolman, tui ká nuáz noforor, maa bafor naformani giya goror, córab ká besor, burai ká goror, hórafi ká goror, maincór hók ká hór, maincór gibot sodana ká goror. Jahannam to Allaye banaiyé de kaferolla. Tui musolmane ká zai eçe laha maror goi. وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.